Hi, welcome. It's an if YouTube channel here. Muzaka za mbuyomu kumbali masewero mpira wa miyendo kunali katakwe amene amaongoza ndi kuyankhula mochauka pa nkhani za masewero pa wireless ya Malawi Broadcasting Corporation MBC. Amene akamaliza ripoti kapena kuunguza kwayeku amayankhula kuti "This is your man on the touchline, uyu tonse winayi koma ndi Moses Dosi amene ambiri amamudziwa kuti anali phungu wakale wadalira kumadzulo kwa boma la Chikwawa." Pa 18 April mchaka cha 2024 dziko lino linauzidwa nkhani yomvetsa chisoni kunena kuti katakwe ameneyu wamwalira ku chipatala cha Adventist mu mzinda wa Blantyre, ndipo anthu okonda masewero ampira wa miyendo ndi ena andale akumulira mkuluyu. Asanakhale phungu wa nyumba ya malamulo, Dosi anagwira kumchito ku People's Trading Center PTC, ku Malawi Distilleries Limited, komanso kukhala wolemba nkhani wa wireless ya MBC ndi ya British Broadcasting Corporation BBC. Kamba kugwira mchito yawo modzipereka, Moses Dosi anapereka chilimbikitso kwa atolankhani mdziko muno amene pano ndi ankhalakale kuti ayambe kukonda mchitoyo. Iwowa amwalira ali ndi zaka 70 zakubadwa. Moses Dosi pamodzi ndi George Gaya anayimbisanso magazini ina ya za masewero ampira wa miyendo yotchedwa Free Kick Magazine, komanso mkuluyu analembapo buku lolongosola za masewero lotchedwa Football in Malawi, A Way of Life, limene linasindikizidwa ndi Popular Publications mu chaka cha 1992. Atapumako nkulengezesa ndi kulemba za masewero, iwowa anayamba ndale ndipo mu chaka cha 1999 anayimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo kwawo kumadzulo kwa boma la Chikwawa, ndipo mkuluyu anapambana. Mu chaka chomwecho mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi anawasankha ndi kukhala wachiwiri kwa nduna ya za maphunziro, masewero ndi chikhalidwe, ndipo mu chaka cha 2000 anakwezedwa udindo ndi kukhala nduna ya za masewero, kutsatira kuti kunapangidwa nduna wapokha woona za masewero mu nthawiyo. Moses Dosi anakhala pa undunawo kwa zaka zitatu. Atangosankhidwa kukhala nduna ya za masewero, zina mwa zimene Dosi anayala ngati masomphenya awo ofuna kutukula masewero ampira mdziko muno kunali kupita dziko la England ndi kukamema bungwe loyang'anira masewero a mdzikolo la English FA, komanso matimu ena ampira monga a Manchester United, Arsenal, Leeds ndi Liverpool kuti ayambe kuthandiza zitukuko za masewero ampira mdziko lino. Mapulani ena anali kukakumana ndi osewera mpira aluso pa nthawiyo monga David Beckham, Andy Cole ndi Allen, kuphatikizapo mphunzitsi wakale wa timu ya Manchester United Sir Alex Ferguson. Moses Dosi ali nduna anali wapo mpando wa bungwe la nduna la Council of Ministers of Supreme Council of Sports Zone 6 mu chaka cha 2004, ndipo mkuluyu anapempha bungwelo kuti lithandizane ndi boma la dziko lino kumanga bwalo la za masewero ampira la makono mu mzinda wa Lilongwe. Pofuna kuti malingaliro akewo atheke, iyeyu anapempha akuluakulu olemera amene anali ndi matimu ampira wa miyendo komanso atsogoleri a mayiko, ndipo mu chaka cha 2005 iwowa anayimbira mwini wakale wa timu ya Chelsea ku Mangalande Roman Abramovich ndi mfumu ya ku dziko la Brunei Sultan Hassan Bolkiah kuwakumbutsa za malonjezano awo akuti adzathandizira kumanga bwalo limene amalilutalo. Koma chomvetsa chisoni, maloto wasanatheke kufikira pano, ndipo mu chaka cha 2005 Moses Dosi anapita ku dziko la United Kingdom ndi kukayenda ulendo wa mlipiti wa miles 10 mu mzinda wa London, umene cholinga chake kunali kupeza ndalama zothandizira anthu amene amavutika ndi njala kuno kwathu ku Malawi kamba kang'amba imene inagwa mchaka chimenecho. Moses Dosi anabadwa pa 11 May mchaka cha 1953, ndipo iwowa
amachokera kwa Chipananga mboma la Chikwawa. Moses Dosi anaphunzira mpaka Nyongolo Primary School ndipo kenako anasankhidwa kupita ku Chikwawa Secondary School. Mu chaka cha 1975 atamaliza maphunziro awo a sekondari, Moses Dosi anakagwira ntchito ku People's Trading Center PTC kumene amagwira ntchito ngati salesperson. Kumeneko iwowa anagwira ntchito kwa zaka 10 ndipo kenako anakayamba ntchito yawo ku kampani yofuula mowa ya Malai Distillers Limited kumene amagwira ntchito ngati sales liaison officer. Kumeneko anakweza kufika pa udindo wamkulu woyang'anira malonda uja mchingereza amachedwa kuti sales manager. Moses Dosi kupatula kugwira ntchito yawo ku PTC komanso ku Malawi Distillers, Dosi anali mtolankhani wopanda nyumba yowulutsa mawu uja amachedwa kuti freelance journalist. Amaperekanso mavidiyo ku unduna wa zamauthenga komanso amalemba nkhani za pa wailesi ya BBC. Moses Dosi anayamba kunenera mpira mu chaka cha 1985 pa masewero apakati pa Silver Strikers ndi Bank of England. Ntchito zina zimene iwo anagwira ndi monga kunenerera 1986 ku Safa Youth Tournament, masewero a 1987 a timu ya Malawi ndi Rwanda, masewero a Olympic Games a 1987 apakati pa timu ya Malawi ndi Cameroon, ndipo mu chaka cha 1987 masewero apakati pa timu ya Malawi ndi Ivory Coast amu mpikisano wa African Cup of Nations. Iwowa aneneranso masewero a Whitex United ndi Mangula Netball, timu yochoka ku Zimbabwe, masewero apakati pa timu ya Silver Strikers ndi Bank of Zambia komanso anali pa Radio Zambia pa masewero a East and Central African Senior Challenge Cup semifinals apakati pa mayiko a Zambia ndi Kenya, omwe anali pa Kamuzu Stadium mu mwezi wa Novemba mchaka cha 1988. Uku ndi kumene kunayambira dzina lake la Man on the Touchline limene anatchuka nalo kwambiri. Moses Dosi asiyana asanu ndi mmodzi komanso zizukulu 11 mwambo wa misa wachitika pa 19 April mchaka cha 2024 ku St. Pius Catholic Parish mu mzinda wa Blantyre, ndipo iwo thupi lawo la Moses Dosi layikidwa m'manda m'muzi wa Kalimanjira ku dera la mfumu yayikulu Chipananga mboma la Chikwawa. Poyankhulapo pa imfayi nkhalakale pa nkhani za masewero mdziko muno, Charles Nyirenda anati Moses Dosi asiya mbiri yabwino imene ena sangayikwanitse kuchita monga anachitira. Iwo akuti anawadziwa Moses Dosi mu chaka cha 1997 poti anali munthu wodzipesa amene amalengeza mpira pa wailesi ya MBC. Mu chaka cha 2004 Moses Dosi anali nduna ya zamasewero mdziko muno mulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi. Iwowa anatsogolera maloto amene dziko lino linkafuna kuchititsa masewero muno mu Africa a Africa Cup of Nations pamodzi ndi dziko la Zambia. Anyirenda anati khumbolo ngakhale linalephera komabe zimaonesa kuti Moses Dosi ankalota ndi kufunira dziko lino zabwino poyika patsogolo zinthu zopindulira ena osati iwowo kai. Dr. Bakili Muluzi amene anasankha Moses Dosi kuti akhale nduna mu ulamuliro wawo anati iwowa ndi wokhuzidwa ndi imfa ya Moses Dosi, ndipo Muluzi anapepesa ku banja lofedwa. Muluzi anati akuwakumbukira Moses Dosi kuti anali munthu wodzichepesa komanso wokonda kucheza ndi anthu, ndipo chifukwa chimene iwowa anawasankhira Moses Dosi kukhala nduna mu ulamuliro wawo ndi chifukwa chakuti akuti mkuluyu anali munthu woyika patsogolo dziko lawo komanso wakhama pogwira ntchito. Peter Kanjere amene ndi mkulu wakale wa bungwe lolemba nkhani za masewero mdziko muno la Sports Writers Association of Malawi anati Moses Dosi adzawukumbukira ngati nkhalakale polemba nkhani za masewero amene amatha ntchito yawo
akanjera anatinso adosi amatha kulongosola mmene mpira wayendera mu mphindi imodzi yokha, koma mpirawo nkukhala wa 90 minutes. Akanjere anakumbukiranso a Moses Dosi nkunena kuti anathandizirapo kuthetsa zipolowe zapamasewero a timu ya FCB Nyasa Big Bullets pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Iwo anati pa tsikulo pamene atolankhani anali akuthawa kupulumutsa miyoyo yawo kamba kamiyala imene imagendedwa ku standi ya Biafra, a Moses Dosi anapita kusogolo pamodzi ndi achitetezo akuyesera kupempha masapota a timu ya Bullets kuti asiye ndi kudekha. Chimene akanjere anachita nacho chidwi nchakuti ndi cholembera komanso kope a Moses Dosi anathandiza kukhazikitsa bata pasikuli. A Fredwood Haiya amene ndi mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno anati ndi wokhumudwa ndi imfa ya a Moses Dosi, amenenso ndi abambo ake a Felista Dosi omwe ndi executive member wa bungwelo. Iwowa kudzera pa tsamba lawo la mchezo la Facebook anati a Moses Dosi anali nsanamira yofunikira kwambiri ku masewero a mpira mdziko muno pa nthawi imene amatumikira polengeza ndi kulemba nkhani za masewero komanso kuwunguza kwawo ma analysis. A Fredwood Haiya anapitirira nkunena kuti kudzera mu cholembera chawo ndi microphone a Moses Dosi anachilimika potukula masewero a mpira wa miyendo pamene amalemba ndi kuwulutsa nkhani zabwino zokhazokha zimene zimaonetsa kuti mpira wathu wa mdziko lino ndi wabwino kwambiri. A Patrick Simango amene amalengezanso masewero ambiri pa wailesi ya MBC nawo anayankhulapo pakumwalira kwa a Moses Dosi pamene ananena kuti mkuluyu anali wodziwa ntchito yake. Iwowa anati a Dosi anali woyika chidwi pa utolankhani wawo kamba kamawu awo omveka bwino ndipo asiya mbiri yabwino kwambiri. Anali munthu amene amakonda masewera kwambiri, amalimbikitsa za masewera a mpira. Ndiye timamva kwambiri ndithu dzina lawo, komanso kenako pamoyo wawo anazayamba kupanga ndale. Ndiye ngati munthu wa ndale nanenso ndaphunzira zinthu zina kwa Dosi, makamaka nkhani yokuti ndi munthu amene anali odzichepetsa. Ali cabinet minister ndithu nthawi ina zimavuta kuti udziwe kuti ndi anduna mwina mpaka atachita kukuuza munthu wina kuti amene watu ndi anduna, chifukwa anali munthu odzichepetsa kwambiri. Chimenecho mundale ndikuona kuti ndi chimodzi chimene nanenso ndingaphunzirepo. Makambo kuti iye anali munthu odzichepetsa nthawi imene anali nduna komanso mundale. Mina ndale za nthawi imeneyo ndi pano omwe iwowa anakhala ndithu ndale nthawi ya kubwera kwa democracy kuno kumalawi multi-party titere chichuma chake chabwino. Ndi pano mwina tingazipanga apply motani kuyang'ana chitsogolo. Ndale tingane kuti zimangosintha nthawi imene zikupangidwa, koma nthawi zambiri zochitika mundalemo zimakhala zofanana. Chifukwa yake kuti tikhoza kuphunzira zambiri, ngakhale tili ife andale amene tikupanga ndale lero tikhoza kuphunzira zambiri kwa iwo amene anapanga ndale masiku amene apitawo, chifukwa history imatiphunzitsa kuti no mmene tikuyenda kupita chitsogolo tizitha kuona kuti kodi tikhoza kuyenda bwanji. Tathokoza nawo. Zikomo kwambiri.